Iyâ. Mon soro noro' karnaval, ghâjâ' sè beddhâ', ih. Allah, sanè tanya'aghi ngabi' bârâmpa beddhâ'na mon la 750 èko. Paghi' ran-jhârânna. Abu, sanè tanya'aghi pas ngabi' 3,5 juta. Pangoca', ma' cè' larang, aè. Pangoca', mon kabhungana ana' ta' nèng porop 3,5 juta, tatè. Mon SPP ma' ta' majâr empèyan nèko. Bâdâ tadâ'? Ai. Ghenna' rèng. Ai. Mara jhâ' dus-nodusè nyaman dhisana, dhisana rè ro'om. Kembhâng dinna' rèya. Dhâddhi, empèyan sanèka harus peduli. Kenapa? Karena seterus terang, para rabu, ghulâ bân sampèyan ana' nèka ampon èpasra'aghin, tapè juga harus bertanya-tanya. Kira-kira, saya ulang, kira-kira ghulâ bân sampèyan panèka sanggup bertanggung jawab atau tidak, la tergantung di situ. Ikut aturan dalam lembaga pendidikan atau tidak. Jhâ' rèng mangkèn panèka bânnya' wali murid seakan-akan lebih tao bân ghuruna rowa. Bhender? Ajhâr lebih tao bân ghuruna. Jhâ' ghuruna sè ghighiri. Bâdâ sè lucu. Apa? Èjuluki ghuruna. Ya' sè jahat la dâteng. Ya' rè, sè kerras la dâteng. Ya', ya', bu guru sè ceremi la dâteng. Ghuru nèka bâdâ duwâ', bâdâ tello'. Bhârengngaghin. Ghulâ langsung abahas masalah ghuru. Langsung masalah ghuru. Ghuru nèka bâdâ tello'. Napa ghuru? Sè partama ghuru dhibi', nèka empèyan kodhu ta'zim. Sè nomer duwâ' ghuruna eppa' embu', kodhu hormat, makè empèyan ta' toman aghuru. Sè nomer tello' ghuruna ana'na, ghuru hormat. Anapa? Karena kassa' ampon empèyan dibela-belain sampèyan sampè' pottrana dididik. Padahal yang punya hak kewajiban untuk mengajarkan ana' ngajhi Qur'an, aberri' nyama sè bhâghus, ngajhârin akhlak sè bhâghus, ka'dinto bânnè ghuru, tapè orang tua. Tapi karena ada peralihan, empèyan karena faktor tidak mampu, atau karena faktor sibuk, atau faktor memang sampèyan pajhât la ta' onèng napa, akhir pasra'aghi ka Yayasan Al-Azhar, maka ghulâ bân sampèyan, ayo kita hargai, ayo kita hormati. Anapa? Karena pottra-pottrèn ghulâ bân sampèyan sudah dididik oleh mereka para guru-guru sè bâdâ. Malar moghâ ghuruna sè parparèngna sabbhâr. Bu-ibu, empèyan makè la ghir-ghighir, tèngghâl jhâ' ding-ngèdingngaghi la rojhâk dâri kellas. Kan mon bu-ibu nè ta' patè stres, ten. Ngaghâ' stres la rojhâk è kellas. Pas wali murid pas ngoca', "Peddhis, Bu." Ya, èngghi kok. Akhir pas padâ ngampong. Èngghi la padâ kènè, Kang. Wis, lanjut. Shallallahu Muhammad. Nèka pidato nè ta' patè konsentrasi. Sedang dikerubungi makhluk-makhluk yang lain. Nèng dâ' iyâ malolo kalau mulai. Sampèyan ojhân, padâ ta' sèpa' kèya rèya. Sè ngèdingngaghi padâ ta' konsen, la becca. Sè è attas, èkorobung règgu. Èngghi la mayu la. Sè pentèng, empèyan dhâggi'ân mon terro ngèdingngaghi aslina jhâ' dâ' remma, la kèdingngaghi YouTube jârèya. Ghânèka bâdâ ghânèka. La tanya'aghi channel apa'an jârèya, kaulâ ta' tao. Cè' bânnya'an ghânèka, pon la tanya'aghi. Kaulâ ta' apal, ten. Alhamdulillah, kalangkong ngajhi apa kèng dâ' remma rèya. Oke. Terus, lanjut. Mangkèn masalah morèd. Mon ghi' buru ghuru, mangkèn morèd. Ghellâ' non. Mon yayasan nèka tingkatan sakolana ta' sampè' aliyah, tingkatan maba. Ghâruwa na'-kana' ghi' ta' tao ka tatakrama ka ghuruna. Èngghi, kan? Sè kodhu jâgâ nèka sèra? Eppa' embu'en. Ngarghâi endâ' ka ghuruna pottrana.